Ema näeb last alati teistmoodi, kui laps näeb iseennast. Ema näeb last alati teistmoodi, kui isa näeb last. Ja ema näeb last alati teistmoodi, kui õpetaja näeb last. Aga milline laps on siis päris laps? Päris laps ei ole ema pilt lapsest. Päris laps ei ole ka isa pilt lapsest. Päris laps ei ole ka õpetaja pilt lapsest. Päris laps ongi päris laps, kellel on füüsiline keha, kellel on mõtted, kellel on tunded. Aga seni, kuni me omame mingit pilti oma lapsest, tegelikult me oleme suhteliselt kurdid ja pimedad. Emad väga tihti on fokusseeritud just sellele, mis on lapses valesti. Siis emad tunnevad tohutut hirmu lapse tuleviku ees ja nad tahavad meeletult seda last kogu aeg kasvatada. Aga see on päris valus suhe lapse jaoks tegelikult. Siis on emal siin peas soovid, mida ta tahab, et laps teeks, milline oleks. Siis on emal peas hirmud, milline on lapse tulevik, mis kõik valesti läheb. Siis on emal omad isiklikud emotsioonid ja emotsioon on nagu loor silmade ees. Läbi viha vaadates tundub laps ühesugune, läbi hirmu vaadates tundub laps teistsugune, läbi armastuse tundub laps kolmandat sugune. Ma räägin teile ühe loo. Ärkasin üks hommik ülesse ja vaatasin, mul on maailma kõige armsamad lapsed, kõige armsam mees. Ja järgmine hommik ärkan ülesse, vaatan, kuradi raisk, millised lapsed, milline mees mul on. Ei, tulnukas ei vahetanud vahepeal minu lapsi ja mehi ära, vaid minu tunne muutus. Tunne ongi nagu loor silmade ees, läbi mille me maailma vaatame. Ja seni, kuni emad ei tunnista endale, et neil on emotsioonid, seni on asi natukene hapu, sest siis ema näeb kogu aeg midagi teistsugust, mida on väga raske teistele välja kommunikeerida, sest teistel pole sellist tunnet, teistel pole sellist loori, teistel pole sellist pilti. Nii et kui me tahame need lapsed ükskord õppima saada, siis on ema emotsionaalne intelligentsus must be. Peale selle on emal ka mõtted, on ju. Alateadvus on mõtete üks osa ja alateadvus on alati loodud hoiatama. Inimeseks muutume me alles aga siis, kui me hakkame teadvustama oma mõtteid, kui me hakkame oma mõtteid ise kasutama, mitte kui meie mõtted, meie hirmud, meie soovid ei juhi meid. Ühesõnaga, kui ema ei saa aru, et tal on pilt oma lapsest ja kui ta ei saa aru, läbi mille ta kommunikeerib, on emal väga raske saada seda last õppima. Aga siin on väga-väga palju häid nippe. Mine võta teadlikumema.ee, võta kursused, võta kuidas ometi need lapsed õppima saada kursus ja kuula see kursus ära ning sa saad palju häid nippe ja teadmisi. Sest ema pilt lapsest ei ole laps.